felis anochi na bo nos keredo televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djarason, 12 di februari 2025 y mi tin e honor di presenta pa bo edicion aki di bo E-News pa bo Energia TV. Laga nos pasa pa nos titularnan. Na Boneiru, a lansa grandinan di tera kòrá bou di e palu di Tamarijn. Den region, eks ehekutivonan di Banko Sentral a haña òrdu pa paga bèk fondonan mal aloká. Riba tereno internashonal, Venezuela ta keda entre e paisnan ku nivel mas haltu di korupshon. Pa nos amantenan di deporte, den Champions League Real Madrid a gana Manchester. Asina aki nos a presentá pa abo nos titularnan, permití nos un break. Ora nos ta bèk, nos tin tur esakinan i mas den detaye. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kita hasi nos e eksperto kada hap. I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Pa bo ku awor a drenta den sintonia, bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Artista Delno Tromp ta informá ku grupo Recresaroyo 60 Plus a lansa grandinan di tera kòrá bou di e palu di Tamarijn, un kolekshon di mas ku 50 poesia i kuenta skibí pa miembro di e grupo. Awe nos a den e presentashon di e buki titulá Grandinan di Tera Kòrá ta konta bou dje pali di Tamarijn, ku ta di e grupo di ku tin e nòmber Grupo Recresaroyo 60 Plus, kaminda bo tin e mas ku 50 poesia ku kuenta ku e e hendenan ku ta den e grupo aki a skibi i nos a trahinka nan den un buki i awe nos a presentá esaki na e públiko i na famianan di e personanan ku a skibi den e buki. E idea tabata ta ku. Nan ta ke hasi esaki dor ku pa preservá e storia ku kuentanan di e hende grandinan pa nan no bai pèrdí i tambe ku mirando ku Akademia Papiamentu ta bai selebrá su di diesinku aña, nan ta ke hasi algu tambe pa e papiamentu i esakinan a wak den un bunita gesto di finansiá e buki aki pa e grupo Rekresaroyo. Nos ta sumamente kontentu ku e buki aki por fin a mira lus di dia. No tabata un kos fásil pasobra ku nos mester a tene kuenta ku e di e manera ku e grandinan a skibi nan kuenta ku poesia i nos a trata di tene nan mas original ku ta posibel. I mi tin ku di bisa ku nos ta hopi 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 kontentu Kon esaki a yega na su den su forma final ku ta un bunita buki ku señora Ada de Palm a pinta esaki pa nos ku masha kariño i amor. Presentashon di grandinan di Tera Kòrá bou di e palu di Tamarijn ta un momentu di inspirashon. Grandinan ku a kontribuí na e buki a sinti gran orguyo miéntras ku kuenta i poesia ta ser lesá dilanti di nan. Bon, awe nos a hasi e presentashon di e buki manera ku mi a bisa i tambe nos a trese algun di e poesia i kuentanan dilanti di algun di e personanan ku a skibi den e buki, algun di e outornan Bo por bisa pasobra ya awor ku nan ta den buki i nan ta masha orguyoso mes n'e edat ku nan a hasiel. I awe e personanan ku nos a trese nan poesia i kuentanan ta varia entre 85 ku 87 aña. Bon ya nan ta hasiendo tur djamars e grupo Regresayoro ta di Tera Kòrá ta topa otro i esaki ta duna nan un estímulo atrobe ku e buki aki nan tin mas material ku nan por hasi uso di esaki pa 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 sinta lesa pa otro i tambe estimulá nan pa pa mas obranan ku nan por bai skibi. E buki e no ta bai ta na benta den kosnan pero bo por tuma kontakto ku señora Olva Dortalina ku ta di Grupo Recresaroyo 60 Plus na Tera Kòrá. Òf bo por pasa tur siman na Tera Kòrá atardi shetor, nan ta den den e sentro di bario i bo por pasa kumpra e buki. Un biaha mas mi ta kier a yama bo ya tur ku a kontribuí i a aportá ku e bunita proyekto aki masha masha danki. Pa nos tabata ta un honor di por a traha ku tur e hendenan grandinan aki. Tabata un trabou masha noble i i hopi hopi great mes. Tabata mi por mi tin palabra mas pa expresa i mi ta enkurashá tur hende pa nos tur ta un outor den nos. Kue un pen, papel skibi laga nos tene nos papiamentu bibu. Masha danki. Diputado Den Heyer ta enfatisá importansia di buki ku Grupo Recresaroyo 60 Plus a lansa. E publikashon no solamente ta un logro pa e grupo, pero tambe un aportashon grandi pa preservashon di papiamentu. Awenochi e grupo Recresaroyo a presentá nan buki. E buki tabata konsistí di kuentanan kòrtiku i tambe poesianan ku nan mes a traha. I esaki tabata en kuadro di selebrashon di nan 35 aña di eksistensia komo grupo 60 Plus. Di mes mi ta yele hopi great. Hopi tremendo pa nos mira nos grandinan ku tur nan talentonan i tambe manera nan ta bisa tin di nan nan no tabata sa ku nan tabata tin e talentonan aki i ku na grandi tòg awor aki nan por eksponé nan talento pa asina nos tambe por disfrutá di esaki. Dus mi ta yele un inisiativa ku tabata hopi tremendo, hopi great, anto mi ta kere ta algu importante pa nos tambe na Boneiru pa nos tin e kosnan aki tambe wardá. Pasobra nan ta bini ku storianan, ku poesianan ku ta di nos bida diario, anto ku ta kosnan nèchi pa nos warda pa futuro. Dus mi ta yen hopi great, anto ta un di e gruponan ku mi sa frekuentá mas tantu, dus nan tin un lugá spesial den mi kurason, dus mi ta super orguyoso di nan tambe pa e logro aki. Nos ta hopi gradesido tambe na Fundashon Akademia Papiamentu pa nan ròl den esaki, nan a yuda di mes ku e gramátika i tur esakinan. Dus manera bo a bisa e ta importante mirando tambe otro siman Fundashon Akademia Papiamentu tambe ta selebrá nan si mi no ta erá diesinku aña di eksistensia. Dus esaki ta algu tambe great pa nan ku nan tambe a kontribuí na dje. I ta importante pa nos tin mas material na papiamentu. Mi ta sugerí tur hende ku haña e oportunidat pa skibi, pone kosnan riba papel, pasobra ta kosnan balioso ku nos mester balorá i warda pa nos por sigui duna n'e siguiente generashon. Paso lokual ku nan ta bisa, den sementerio tin hopi talento a bai sin ku mundu por a disfrutá di nan. I e grupo aki a mustra ku nunka no ta lat. Pa share bo talento ku mundu. Presidente di Mesa di Klima Boneiru, señor Reynolds Nolly Oliana, ta organisá konferensia di kick-off di Mesa di Klima Boneiru riba djaweps 20 di febrüari 2025 na Coralium Hotel and Villas Bonaire. E enkuentro aki ta inisio di un trayekto ambisioso pa huntu ku nos komunidat formulá un deklarashon di intenshon i un plan di klima ku sosten amplio pa Boneiru. Mesa di Klima Boneiru ta trese habitantenan, empresanan i organisashonnan huntu pa pensa solushon pa e desafionan di kambio di klima ku ta oumentando. Durante e kick-off bo ta haña mas konosementu di e impakto di kambio di klima i di e manera ku huntu nos por hasi Boneiru sostenibel i resiliente. A bini ku Mesa di Klima Boneiru pa huntu ku tur stakeholder formulá un deklarashon di intenshon ku sosten amplio i un plan di klima ehekutabel. E plan aki lo kontené un proposishon pa medidanan konkreto pa limitá e konsekuensianan di kambio di klima i pa protehá naturalesa i komunidat di Boneiru. Riba 10 di febrüari 2025, Konseho Insular di Boneiru a hiba un bishita na e promé minister di Sint Maarten, señor Luc Mercelina. Durante e enkuentro aki a duna énfasis riba e deseo pa mantené i fortalesé e laso entre e islanan. Na e enkuentro tabata presente e konsehalnan Benito Derks, Cyril Vrolijk, Desiree Coffie, Simeona Chirino Felida, Rolanda Helburg Makai i Daniel Christian. A trata diferente temanan importante, inkluyendo e struktura polítiko aktual di e dos islanan, deseo i ambishonnan pa futuro i un retrospektiva di e formashon i situashon aktual di e struktura polítiko di e eks islanan di Antias Hulandes. Un momento partikular durante e enkuentro tabata e laso personal ku e promé minister di Sint Maarten tin ku Boneiru. Su tata tabata boneriano, miéntras su mama ta di Sint Maarten. E kombinashon di e dos kulturanan aki ta enfatisá e laso históriko i kultural fuerte entre e islanan. Tourism Corporation Bonaire a kompartí datonan preliminar di turismo pa yanüari 2025. For di kua ta resultá ku Boneiru a risibí 18.899 bishitante stayover. Esaki ta un oumento di 11.8% kompará ku yanüari 2024. E bishitantenan for di Hulanda a forma e grupo di mas grandi. Esta 47.4% di e kantidat total di yegada, ku ta 8.966 bishitante. E bishitantenan for di Merka tabata e di dos grupo mas grandi, formando 28.2% di e kantidat total di yegada, ku ta 5.330 bishitante. En total, 1.643 bishitante di Kòrsou, ku ta 8.7%, a bishitá nos isla, siguí pa Canada, ku ta 946 bishitante, ekivalente na 5%, Alemania ku 251 bishitante, Aruba ku 191 bishitante, Bélgika ku 183 bishitante i Colombia ku 148 bishitante. Mayoria bishitante merikano a biaha huntu ku un partner, pero tabatin bishitante tambe ku a biaha nan so. Mayoria, esta 53.6%, a bini pa fakansi, siguí pa buseo ku ta 32% i esnan ku a biaha pa otro motibu a forma 14.4%. En total 48% a keda den un hotèl, 13.1% a keda den vila i 9.3% a keda den apartamento. 5.4% a keda na nan mes kas i 4.8 serka famia o amigu i 19.4% a keda den otro akomodashon. Pa loke ta trata e bishitantenan hulandes, tambe mayoria a biaha huntu ku un partner. 70.4% a bini pa fakansi, despues ta sigui ku e grupo ku a bini pa bishita famia òf amigu representando 10.1% i 19.5% ku a bini pa otro motibu. 45.9% a keda den un hotèl, 17.3% den un apartamento, 10.6% a keda serka famia o amigu, 5.3% a keda na vila, 4.6% na nan mes kas i 16.3% a keda otro kaminda. Ku esaki nos a kana yega na momentu pa un break. Nos ta ban be break, ora nos ta bek nos tin mas informe. For di diesnuebe 52 te kowo! Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó i abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó! E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Nos ta bek televidente i nos ta kontinuá ku demas informenan di Boneiru. Ku lantamentu di Fundashon Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut, e gabinete hulandes ta dal un paso importante den implementashon di palabrashonnan relashoná ku pasado di sklabitut. E komité di konmemorashon ta haña un ròl sentral den e konmemorashon di pasado di sklabitut nashonal i den henter Reino i pa promové konsientisashon sosial tokante esaki. E komité di konmemorashon ta konsistí di miembronan di diferente parti di Reino. Ku pasamentu di e akta e miembronan proponé ta e promé miembronan di e komité. Nan ta Astrid Elburg, presidente proponé di parti di Minister di Asuntunan Interno, señor Nolly Oleana, proponé pa parti di Boneiru, Shamil Ortega, proponé di parti di Pais Kòrsou, Clara Reyes, proponé di parti di Sint Maarten, Remy Richardson, proponé di parti di Sint Eustatius, Dimitri Whitfield, proponé di parti di Saba, i Lilian Callender, proponé di parti di NNC. Adishon di e representantenan di Aruba i Sürnam ta den preparashon. E komité di konmemorashon ta organisá entrante e aña aki e konmemorashon pasado di sklabitut nashonal riba promé di yüli na Amsterdam i den esaki ta traha den estrecho kolaborashon ku NNC, Instituto Nashonal pa Sklabitut di Sklabitut Patrimonio Hulandes. E komité ta traha komo fundashon independiente sin influensia polítiko. Esaki ta garantisá un aserkamentu inklusivo den kua tin espasio pa diferente perspektiva i inisiativa. E komité lo un ròl importante tambe den diálogo ku lo sigui tokante pasado di sklabitut i stimulashon di proyekto i inisiativanan ku ta investigá e pasado aki. Na Terramar Museum dos artista lokal ta mustra nan trabou artístiko. E eksposishon a kuminsá den desèmber i lo tin un chèns spesial pa kumpra e obra di arte den dos fecha, 13 i 28 di febrüari. Jude Finis di Terramar Museum Bonaire ta amplia. For di december nos tin dos artista local cu ta exponiendo, cual ta Delno Tromp y Gabriel Wilson. Nan artenan a bende for di december te cu nan ta te cu fin di februari. Pues pa Valentine's Day nos tin un sale special caminda hende por cumpra arte pa nan ser kerinan, pero tambe nos a organisa esaki pa e ultimo dia cu nan arte lo keda expone akinan, cu ta 28 di februari. Pues pa luna di februari nos tin dos dia cu nos tin sale, dus descuento, pero y tambe cu un tiki interactivo cu hende por haci compras mirando e museo tambe. E museo lo ta gratis, tin dos tentoonstelling, dus dos exhibicion hunto cu e galeria di arte. Anto tur hende ta keda invita pa pasa y cumpra arte. E ta dia 13, un dia prome cu Valentine's Day, esey ta pa asegura cu tur hende ta haya nan regalo cu nan ta busca. Tur hende ta bon bini. Nos ta habri for di 9 or pa 2 or di merdia y despues atrobe di 6 or pa 8 or di anochi. Dus e ta un koopavond. Delno, den e caso cu tin diferente cos, e tin arte riba canvas, e tin riba foam, e tin tambe postcards, mug, tasnan, e tin tela, e tin blankets, e tin diferente tipo di arte, laga mi bisa asina. Y Gabriel tin mayoriamente posters, pero tambe pintura na riba palo, riba canvas y tambe riba postcards. Tanto Gabriel cu Delno ta dos artista local. Anto nan concepto ta hopi interesante, pasobra nan ta amigo pa hopi tempo caba, anto nan a join otro. Dus tin parti di e artenan di Delno cu ta su so, cu ta solo, di Gabriel tambe, pero tin parti tambe di e pinturanan cu nan a traha hunto, cu bo ta wak nan tur dos, nan ta yama e signature, ta bin hunto riba un canvas. Anto esey ta hopi bunita pa wak. Dia 28 ta e ultimo dia cu Gabriel cu Delno su artenan ta keda presenta na museo. Anto pa e dia tambe nos tin un noche di compra special, caminda cu hende tin e posibilidad un biaha mas pa cumpra e ultimo pidanan cu a sobra. Naturalmente tur hende ta keda invita pa pasa dia 13 di februari di 6 pa 8 pa e noches di compra y tambe dia 28 di februari di 6 pa 8 pa e noche di compra. Nos ta sera nos boletin di notisia di Boneiru awe ku e tristu notisia ku señor Michael Pieters a fayesé. Señor Pieters a sirbi komo taksateur pa hopi aña na Boneiru i tabata miembro di Partido Demokrat. Ademas el a sirbi komo miembro di Konseho Insular di Boneiru den e siguiente periodonan, di 28 di aprel 2015. te 29 di ougùstùs 2017, despues di 22 di mei 2019 te 28 di aprel 2022. Señor Pieters tabata e último hefe di Direktorado di Planifikashon i Desaroyo den gobièrnu di Boneiru. Nos ta ekstendé nos mas sentido pésame na su famia i konosí. Hopi forsa den e momentunan difísil aki. Ku señor Michael Pieter sosegá na pas. Ku e informe lamentabel aki nos a konkluí nos informenan di Boneiru i nos ta hasi un transishon pa nos informenan di den region. Na Kòrsou, konforme pronóstiko di tempu pa Kòrsou i bisindario bálido te djaweps mahinta, tempu por lo general parsialmente nublá ku lokalmente menor posibilidat di yobida kompará for di e último dianan. Temperatura máksimo lo alkansá 31 grado Selsio i temperatura mínimo 25 grado. Bientu generalmente ost i moderá te basta fuerte. Forsa di tres te ku sinku, 12 te ku 39 kilometer pa ora. De bes en kuando fuerte den ráfaga forsa seis, 40 te 50 kilometer pa ora. Distribushon di humedat partikularmente den nos área ta kontinuá un poko fragmentá i asina ta limitá e chènsnan pa awaseru na un kantidat signifikante. No opstante esaki ta antisipá un aktividat mas prolongá Ku awaseru riba e último dianan di siman di trabou i den fin di siman. Mas aleu bientu ta keda fuerte durante di dia i komo resultado laman lo siguiente generalmente brutu, segun e siman ta progresá. Kondishon di laman por lo general moderá te brutu ku altura di ola entre un pa dos meter, entre tres i shete pia. E olanan di mas altu lo ta den resake moderá na kostanan nort. Ta deskonsehá usuarionan di laman i botonan chikí usa òf transitá e sekshonnan di laman serka di kosta nort i entre e pasashi di Kòrsou i Klein Kòrsou. Alabes evitá di nabegá leu for di kostanan di Kòrsou. Roland van den Berg di RVA ayera a trese dilanti durante un presentashon pa Parlamento di Kòrsou ku gobièrnu a pèrdè miónes Kaba ku e kasonan di Ennia i Girobank. De, de overheid is miljoenen Antilliaanse guldens kwijt als gevolg van Girobank en Ennia fiasco. Ook ten tijde van COVID-crisis moest de overheid geld stoppen in bedrijven om deze te behoeden van faillissement. De omvang is aanzienlijk. Rond 40 tot 45% van de Curaçao's binnenlands, bruto binnenlands product. En de vraag is dan ook, moeten we, deze, moeten we dit dossier van bedrijfssteun, moeten we dat sluiten? Lessons learned, of we moeten daar een vervolg aan geven? In het kader heeft het in de, ten, op, ten aanzichte van de, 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 deze achtergrond heeft de, de, de Raad van Advies mij de vraag gesteld: tot hoever moet de overheid gaan in haar zorg om het bedrijfsleven te steunen? Wat is de reikwijdte van de zorgplicht van de overheid? In de AC die ik voor de Raad van Advies heb geschreven voor een jaarverslag van, van vorig jaar 2000, of ja, daarvoor is al 2023, heb ik getracht deze vraag te beantwoorden. Maar ik moet u helaas meedelen dat me dat niet helemaal gelukt is. Ik kan u geen eenduidig antwoord geven over deze. Maar wat ik wel kan doen is u een aantal suggesties geven om de zorg richting bedrijfsleven te verbeteren. Allereerst wil ik even stilstaan bij, ja, waarom vraagt de Raad van Advies mij om hier een onderwerp over te schrijven, terwijl het een economisch onderwerp is. Wel, juridisch bestaan er grondrechten en die liggen in het Koninkrijk en in Europa vast, zoals bijvoorbeeld het Europees Verdrag van de Rechten van de Mens. Onze staatsregeling kent ook grondrechten, de klassieke grondrechten. Daar gaat het bijvoorbeeld over de vrijheid van godsdienst, meningsuiting, vrijheid van meningsuiting, vergadering. Maar de staatsregeling kent ook sociale grondrechten. En die gaan over voldoende werkgelegenheid, bestaanszekerheid, spreiding van welvaart, toegang tot onderwijs, bevorderen volksgezondheid en bescherming van het gezin en de jeugd. In de staatsregeling wordt deze sociale toegevoegd, wordt het aan toegevoegd dat het gaat om, zoals we dat daarin beschrijven, het voorwerp van zorg. Dat houdt in dat ze niet afdwingbaar zijn door een burger. En dat indien gewenst uitgewerkt kunnen worden in landsverordeningen en landsbesluiten. Gobièrnu ta determiná preis i kantidatnan pa medio di e regulashon di preis. Por ehèmpel, tin dekretonan nashonal pa fiha preis pa awa, koriente, gas, aeropuerto, fris, berdura i produktonan básiko. Te beginnen met de overheidszorg en de regulering. De overheid reguleert heel veel. Heel veel voor het bedrijfsleven. En voorbeelden van waar de overheid reguleert zijn bijvoorbeeld de concessies op water- en elektriciteitsproductie, de telecommunicatie, de luchthaven, zeehaven. Er zijn ook fiscale regels en ook fiscale incentives. De overheid stelt prijzen vast en hoeveelheden via de prijzenverordening. Zo zijn er bijvoorbeeld landsbesluiten voor het vaststellen van prijzen voor tarieven van water, elektra, gas, luchthaven, vis, groenten, basis en andere basisgoederen. Ook wordt de prijsverordening gebruikt voor het importverboden. Dat geldt bijvoorbeeld op groente en fruit. En voor het instellen van moratoria, zoals bijvoorbeeld op minimarkten en pompstations. Over prijzen gesproken, de Regulatory Authority Curaçao, of het oudere vroegere BTP, stelde dat zij 35%, op 35% van de prijzen, nee, ik moet zeggen, beter zeggen, op 35% van het bruto binnenlandse product toezicht houdt. Trouwens, ik heb ze gevraagd om onderbouwing en die heb ik niet gekregen, maar het is in ieder geval wel aanzienlijk. Mijn schatting is dat de prijzen of aanbod van goederen en diensten op Curaçao voor tenminste zo'n 40 tot 45% gereguleerd worden. Veel van die regelingen waar we het over hebben, de prijsverordening is bijvoorbeeld uit 61, dateren van 40, 50 jaar geleden. En voor zover ik weet, de meeste worden niet echt geactualiseerd. En dat zou kunnen komen door gevestigde belangen, vastgeroeste verhoudingen, om alles maar bij het oude te laten. Ontbreken van bestuurlijke prioriteit. Wetgeving is, en dat weet u beter dan ik, is een complex meerjarig proces. En een ander punt is gebrek aan wetgevingsjuristen bij de beleidsafdelingen van de ministeries. E di dos aspekto ku señor Roland van den Berg a trata ta e supervishon i enforsamentu di e komunidat empresarial. Pa e merkado liber por funshoná korektamente, gobièrnu mester supervisá ku tur kos ta funshoná manera mester ta. Het tweede aspect waar ik uw aandacht voor vraag is het toezicht en het handhaven van het op het bedrijfsleven. Voor goed functioneren van de vrije en gereguleerde markt dient de overheid toezicht te houden op dat alles functioneert zoals de wetgever dat voor ogen had. Nou, Curaçao kent een zeer groot aantal instanties, inspecties, autoriteiten en toezichthouders. Ik heb een lijstje opgenoemd, niet volledig, maar dat geeft aan van hoeveel toezichthouders en handhavers en controleurs we hier op het eiland hebben. Het punt is, over het functioneren van deze controlerende en toezichthoudende organisaties is weinig bekend. Over het effect nog minder, terwijl het publieke taken betreft. In de samenleving is veel kritiek op de overheid voor wat betreft toezicht en handhaving. Het is beperkt, selectief of soms volledig afwezig. Die geluiden zijn ook in het bedrijfsleven te horen. Er is, wat het bedrijfsleven vaak vindt, geen sprake van een level playing field. Ze spreken eerder van een knollenveld. Wat eh, vooral het functioneren van deze inspecties, eh, deze organisaties eh, bepaalt, zijn budget, voldoende capaciteit en kwaliteit om dat te, te waarborgen. De wettelijke bevoegdheid om te kunnen controleren en handhaven. Het boete- en sanctiebeleid en de departementale versnippering bij de beleidsuitvoering. Ik kan me nog herinneren dat in 2009 ik een onderzoek heb gedaan in de, op basis van de, op verzoek van de toenmalige gedeputeerde van uh, bestuurlijke ontwikkeling. Uh, en dat ging over, onder andere over handhaven. En daar kwamen deze punten aan orde. En op dat gebied is daar helaas nog niet heel veel gebeurd. De vraag moet dan ook gesteld worden, waarom vindt er geen onafhankelijke drie tot vijfjaarlijkse evaluatie van deze organen plaats? Het betreft hier organen die op hun terrein een monopolie of alleenrecht hebben. En de vraag is, wie controleert de controleur? Wat is de reden dat de Staten van Curaçao de regering niet verzoekt, of wellicht beter vereist, alle toezicht op, om alle toezicht en controlerende overheidsinstanties te evalueren? Korte di Promé Instansia na Kòrsou a dikta ku eks presidente di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, señor Emsley Tromp, i eks direktor Gerald Jerry Haselmeijer mester paga bèk sumanan signifikativo na e banko pa fondonan ku nan a aloká pa nan mes i pa otronan durante nan periodo. E kaso tresé dilanti pa CBCS a enserá pagonan kuestionabel, inkluyendo gastunan hurídiko. Bonus relashoná ku e plan di emergensia di Girobank, oumento di benefisio di fin di aña i gastunan personal. Emsley Tromp a haña òrdu pa paga bèk CBCS un total di mas di dos mion florin. Jerry Hazelmeijer a haña òrdu pa paga bèk 380 962 florin. E kaso tresé dilanti pa CBCS a enserá pagonan kuestionabel, inkluyendo gastunan hurídiko, bonus relashoná ku e plan di emergensia di Girobank, oumento di benefisio di fin di aña i gastunan personal. Emsley Tromp a haña òrdu pa paga bèk na CBCS un total di mas di 2 mion florin. Jerry Hazelmeijer a haña òrdu pa paga bèk 380 900 florin i 62 sèn. Korte a dikta ku tantu Tromp komo Hazelmeijer mester paga sumanan ku interes legal ku ta data di 2020 i 2019 respektivamente. E desishon ta ehekutabel mesora, loke ta nifiká ku CBCS por tuma akshon pa rekuperá e fondonan asta si un apelashon wòrdu presentá. E veredikto aki ta marka un paso signifikante den tene lidernan finansiero anterior responsabel pa nan desishonnan di maneho i ta reforsá transparensia den e institutonan finansiero di Kòrsou. I ku esaki nos a yega na momento pa nos bai pa un break, permití nos e break i ora nos ta bèk, nos ta sigui ku mas. Keda ku nos. Telbo ta treat riba speed riba speed. Telbo ta treat riba speed riba speed. Telbo ta treat riba speed riba speed. 200 gigabyte di data pa solamente 50 dollar ku 2 aña di kontrakt. Postpaid plan 90 minuut pa 40 dollar ku un aña di kontrakt. I risibí un telefon V40 gratis. Pa internet di kas hasi upgrading i risibí un AP gratis. Upgrade bai di 250 MB pa 45 dollar. Bo por upgrade bai tambe 500 MB pa 55 dollar ku un aña di kontrakt. Kondishonnan di Telbo ta aplikabel. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Everfresh. Fresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku demas informenan di den region. Na Aruba Prome Minister Evelyn Wever-Croes di Aruba tabata tin un reunion importante durante su biahe di trabou na Hulanda. Tabata un reunion ku Minister di Buitenlandse Zaken Caspar Veldkamp a trata e situashon aktual na Venezuela. Awe mi a reuní ku Minister di Relashon Eksterior, señor Caspar Veldkamp, riba diferente tema di importansia. Uno naturalmente ta keda e tema di Venezuela, ku ta un tema ku tin nos hopi preokupá, e desaroyonan interno di Venezuela, e situashon di derecho humano den Venezuela, pero tambe e efekto ku esaki por tin riba Aruba. Mi tabata kier por a komprondé mihó kiko ta e posishon di Union Europeo pa ku Venezuela awor ku nan no ta rekonosé e elekshon di Maduro komo presidente, ni tampoko nan a sostené e inaugurashon, kiko ta e siguiente pasonan i kiko ta lokual ku sí ta bai pasa mirando ku nos ta asina serka di Venezuela. Riba esei m'a hasiel algun pregunta ku e ta bai hiba bèk den e tereno di Union Europeo pa despues e ora por fiha un posishon. Nos a papia basta largo riba esaki i mi por a spliká tambe pakiko ta asina importante pa nos tin klaridat. Venezuela ta asina serka di Aruba, nos tin hopi hendenan ku tin lasonan familiar ku Venezuela, lasonan ekonómiko, lasonan kultural i p'esei ta asina importante pa nos ta bon informá di kiko ta e posishonnan ku akinan na Den Haag i Union Europeo ta tuma. Mientras tanto, nos ta haci loke nos por na Aruba y nos ta spera cu pronto por bin berdad un resolucion riba e situacion interno na Venezuela. Un otro tema cu Prome Minister a delibera hopi riba dje durante varios reunion na Den Haag ta e posicion di e gobierno nobo Mericano pa loke ta trata e maneho migratorio. Presidente Trump a deklará ku e lo hiba un maneho migratorio hopi mas estrikto i pa ku esei ta importante pa gobièrnu di Aruba ta konsiente kiko ta bai pasa. Un otro tema ku naturalmente ta hopi aktual ku mi a deliberá akinana na Den Haag ku vários persona riba dje ta e posishon di e gobièrnu nobo merikano pa loke ta trata su maneho di migrashon. Nos sa, nos a skucha president Trump papia di e intenshonnan ku e tin pa tin un maneho migratorio hopi mas estrikto i ku e retonan ku nan ta enkontrá na nan fronteranan. I tur eseinan ta komprendibel naturalmente. Kada pais ta struggle ku e issuesnan aki. Pero tòg pa nos ta hopi importante pa sa kiko ta lokual ku ta bai pasa pasobra ku kualkier kos ku pasa na Merka tin su efektonan pa nos na Aruba ora bo mira e problematika di migrashon. pero tambe pa loke ta nos turismo ku ta depende pa gran parti di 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 Merka. Nos mayoria di nos turistanan ta bini Merka. Riba esaki nos a interkambiá di ideanan, di posibilidatnan, nos a papia di diferente senarionan pa asina nos ta mihó prepará pa kualkier senario. Pa awor aki nana nos ta keda trankil i nos ta mira kiko ta lokual ku ta sali no solamente di e ekspreshonnan di e presidente nobo di Merka pero mas tantu su manehonan pa asina nos mira kon e ta bai afektá nos. Klaro, kualkier desishon di Merka pa hisa tarifanan, pa hisa e derechonan di importashon, ta krea sierto efektonan pa Aruba, tur kos na Aruba por bira mas karo. E ta krea sierto efektonan interno na Merka mes tambe. I pero nos tin ku wak, nos no, awor aki nan no ta motibu pa nos ta preokupá, e ta motibu si pa nos ta mihó prepará, pa nos papia di tur e senarionan i tin asina un solushon pa kada senario. Mi sa bisa ku e reunion a bai hopi bon, tabata ta mi promé enkuentro personalmente ku Caspar Veldkamp, minister di Relashon Eksterior. E ta hopi bon informá di e posishon di nos islanan i awe Malagele un poko mihó informá pa loke ta e posishon di Aruba. Na final el a gradisí mi masha hopi mes mirando ku nos ta den periodo di transishon pa mi partisipashon na diferente okashon representando Reino Hulandes, espesialmente kon mi a guia reunionnan na Nashonnan Uní, pero tambe representando Reino na diferente toma di posishon den nos region. I manera mi a bis'é, importante ta pa semper tin un bon koperashon i un un relashon hopi estrecho entre Aruba su gobièrnu i e Minister di Relashon Eksterior di Reino. E ta un bon reunion. Ku esaki nos a konkluí nos informenan di den region. Nos ta hasi un transishon pa nos informenan internashonal. Transparencia Internacional a publica su raport di percepcion di corupcion. E raport ta indica cu tin nivelnan extremadamente halto pa cu corupcion den e sector publico ta keda rond mundu. E organisashon ku sede na Berlin ta splika ku e promedio mundial di CPI a keda meskos ku na 2024, loke ta nifiká ku el a keda na 43 punto riba shen, un balor ku a wòrdu ripití pa diestres aña konsekutivo. Nivelnan mundial di korupshon ta keda sumamente haltu i esfuersonan pa mitigá esakinan ta frakasá. TI a bisa den su informe e tres nashonnan ku mas skor tabata Sur Sudan ku tin ocho, Somalia ku nuebe i Venezuela na dies. Di otro banda Dinamarka ta aparesé pa di shete aña konsekutivo komo e pais ku e persepshon mas abou pa korupshon, logrando un skor di 90, dilanti di Finlandia i Singapore. Presidente di Komishon Europeo von der Leyen ta lamentá invoerrechten di Merka riba stal i aluminio. Den un komunikado el a papia di e tarifanan inhustifiká pa Union Europeo ku lo no keda sin kontestá. Von der Leyen ta anunsiá kontra medidanan firme i proporshonal. Presidente di Merka, Trump, a anunsiá ku e lo imponé un invoerrechten di 25% riba stal i aluminio. Tambe e ta kita tur eksepshon i eksonerashon. Den e añanan resien, partnernan komersial manera Canada, Mexico, Union Europeo i Reino Uní a haña e asina yamá kuotanan liber di impuesto. Esaki a nifiká ku parti di e importashon tabata duty free. E invoerrechten di 25% lo drenta na vigor entre 12 di mart próksimo. E aumento di invoerrechten riba stal i aluminium ta malu pa negoshi i pió ainda pa konsumidornan, segun von der Leyen. Union Europeo lo purba protehá interesnan ekonómiko i e ta sigui bisa. I asina ki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa awenochi. Nos ke yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i nos ke rekorda bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos, anto nos ta desea bo un felis anochi.